omwancho omotegereri nigo torase omogondo ya Evangelist Matara Nyabayo. Bono iga iga nachire konyora ng'a ngokora are ebinto ebinge kabisa. Totebia anga amarieta ago onsi Evangelist. Ase amarieta ane Evangelist Geoffrey Matara Nyabayo. Ngai nka egotoka Chengere kia mokamo muremani getacho. naye oria okoratera ng'a konye yomino karoche. Njore ngotebi ng'a abanto konye omonto ekero aroche. Amaene ogotera okwo na okuya sana naende gwakunire abanto abange gusii. Kabisa. Bono totebia ngo mbari na amang'ana ya ogotera inki ogocha gwakora nande. Naende mba na amang'ana ya ogoteri naende ngocha nde nakora oboremi ekiagera ogoteri gwoka mbokogera oikera amachukumu ya efamilia. Okay. Oboremi obwo mborobio bogokora. Oboremi ngokora anene mono ngokora oboremi bwa ching'eni na ebinto buna chikarati chibeetroot bono. Ching'eni echi na echinyinge chire gwatebire ng'a chikarati chibeetroot na ecabbage ndoche ngosimeka ore. Na echinyanya ngosimeka ore. Cabbage nero ngosimeka enyinge mono. Ekagera toise korigereria gochirora eye na ecabbage ebwatete korwa iga ekabwata moino ekabwata egachia kobwata moino aria insimo eyio yonsi pi ng'a na ecabbage. Basi bono tochakera ngo gase tore eke nkio obegete ensa nki ekobegete ndoche obegete chibeti chinyinge kabisa iga kabisa ndoche mpaka gochia moino obegete chibeti iga kabisa osimegete smart sana nki eke obegete. Okay, ensa muna origereti iga eri neri nago mbegete nago eri richakete moino aria ase ebeetroot eria egete ikamanya korwa abwo ikagenda mpaka rigataboka moino osinyo. Kai rinagu eri nokore tata ndi rinyinge mono naye ocha kwaria. Rinagu eri iga igo nkwonia ekiagera ngotumia tore naende ekero kende naende twaonia. Mbomanyiki obo ndoche maase rinagu naende nabo ndoche chinsaga orosaga rwa metao oruya kabisa obegete orosaga rogweta orosaga oruya kabisa mbomanyiki obo ng'ai kwamanyerete ng'ochi rinagu rikwama na orosaga ndoche orosaga rwa metao oruya kabisa tweresa ngo. Nainche ekero nkona gotara nkogenda nde natarera abanto at least buna bono omong'ina narare masimbo korukia monto amenya iga narachiete ritang'ani bono nonyeete ng'a akobeka chinsaga ngusu obeka na erinagu so that ekero rinagu riamera na chinsaga gogochia koiya chinsaga rinagu riatigara bono nabo ogotiga ensaga eyemo eyemo buna oroche totigete iga tokona koriera naende ake na omonto buna aye twanyora twakora ki twakoire lakini anene mono rinagu nari togokora ki tokwonia. Omwancho omotegereri nkagete noroche amang'ana aya ng'a eri na rinagu buna nakoorokirie korwa bwansi buna oroche gochia moino eri na rinagu rigosimekwa na Evangelist Matara asimegete rinagu kabisa. Bono Evangelist Matara eke inki Na ecarrot. Na ecarrot osimegete ensa eye ng'aki yabweka na endania iga. No teri endania na ecarrot. Endania na Robert endania nere bono mbegete saa hii ekero oroche aye taramera neri na spinach mbegete taramera lakini endania yarenge korwa moino aria nimbegete bado yachakire koba. Bono totebia ng'a ndoche ecarrot eyio oyesimegete buya kabisa bogeka oyete space engiya ekwama ng'aki ecarrot eye totebia ng'a igoro ya ecarrot eye. Ecarrot nengiya ere mono naende abanto abange mbanchete ecarrot lakini nanyebegete enke ase eng'encho ya embura ekagera ngabeka nke iga naende ngabeka aria moino. Okay, bono eye na ecarrot osimegete aa tocha ngo iga ebi na ebitunguo bono. Iga bono ase korigereria ebi na ebitunguo bire chiraini 4. Chine chiraini ndoche echi nibere chira. Naende chiraini nchire aria. Naende chiraini chinde nchire goraria. Korwa mpaka moino naende ikana mpaka moino. Ebi na ebitunguo obegete ebinge iga. Iga at least omogondo oyo nomonene sana ekero onyorigereti. Igo norusia echibi iga nabo omonto orakang'e na ebikere na ebitunguo ebinge bikonora chiguni 4. Chiguni inya chingima? Chiguni inya chikorwa. Igo ndoche ng'a nabo omonto agosimeka ebitunguo ebike sana lakini egetunguo ere ng'amo. Egunia eyemo ase eng'encho omogondo ore omotambe nabo okorwa egunia. Ere ng'amo ocha mooonia egetunguo egunia eyemo. Egunia rero ngagerete bono torochi ebiane na ebirere lakini abagote ng'a egunia ere chiribu 3 chiribu 4. Igo ase chiribu 3 chiribu 4 totebe chiribu 3 ase chigunia echi inye ng'a iga nobwate 12,000 korwa ase chiraini echi chioka. Omwancho omotegereri nkagete noroche amang'ana aya naende okonya korigereria amang'ana buna oyo na Evangelist Matara oria ogoteba ng'a konye oyomino karoche na enyanya ndoche engiya iga. Na enyanya mbegete enyanya eye ng'aki ekorwa enyanya ki oyobegete tata. Enyanya ekorwa ng'a karijai. Karijai oyobegete engiya iga ma ndoche yachakire kobeka amatunda buya kabisa enyanya tata
engiya nyetari embura enyinge enyanya nabo nyebegete korwa muno omoregete iga mpaka moino naende koruga omanye kogenda mpaka otoboke moino na echinyanya echi na echinyanya chinyinge mono chinyanya obegete chinyinge iga mpaka moino iga chinyanya echi bono totebianga kogura echinyanya echi ake omohoteli chinyanya na ekemeri kende ekiya mono sana ase totebe mono koenyorera ebesa enyanya okwama kwayo gokore bwango nonya abanto bakonywa bwamariogo lakini konyesiarete riogo buya oruire bondo babe mbwataki tiga ng'onyetari oboruregete bwachete ase okorora chikobogete enyanya na egento kia maana enyanya echi iga buna chire iga bono chichake kogeswa nabo okorwa chikireti ibere korwa mpaka moino oku nokogesa okomo naende goetia amatuko atato chikireti ibere egiredi ire ng'a mocha mwaone ereti bono gekeri chiribu ibere aye igo ng'okogesa okomo chiribu nyanchira igo nabo oragesa mara karenga iga chinyanya echi mpaka chimanye chinyanya nabo okogesa nono emetienyi ebere omotienyi omonene nusu igo nabo orarusia chibesa ching'ana naki ase chinyanya echi oroche ching'ana chinyanya echi bono nochira ng'a na echinke iga echi na echinyanya chiraro mpaka nono 20,000 20,000 ase chiraini echi obegete ensa chiga chioka bono rogora nogo ndoche okabegete ekabechi ekenyitita ekabechi etata ngocha ori kwaburora gwakora torochi nabo neburugere yonsi ere embura ere enyinge omwancho omotegereri rigereria naende origeretie amang'ana aya amaye na ekabechi yoka na ekabechi yoka buna oroche omogondo oyo gochirogora aria mpaka gochia moino buna oroche omogondo oyo ochiete iga na ekabechi bono ekabechi ene riria yosemegete ango iga chikabechi na echinyinge chire obwate ekabechi chitaipu but eye nere the best ekorokwa ng'a gloria eye gloria yes gloria bono mbuya egocha yakori ekabechi ya gloria obuya bwaye ekabechi eye ekero yaikere chingaki nonyere nyomba noira chikabechi nyomba totebe nonya 10 ogore korwa ero nigo okona kori terigosaeka naki gekorete gwancha gloria naende naika engaki yaye echiro totobe ng'a yaraborire kidogo nebera omotienyi omogima terigosareka ekabechi eye egocha yakora emetienyi ere enga yamanya kwama ekabechi eye okonyebeka emetienyi okonyebeka omotienyi oyomo ase enasiri omotienyi oyomo ase enasiri kero omotienyi akonyerusia konyerenta iga emetienyi eng'e 3 iga nabo okonyora ng'a ekabechi eye yabeire bono eke ngikobegete tata eke ngikobegete ndoche ng'a ne ribundugete iga obegete iga ngiki bono eke egento eke ngebegete igere ng'a ebinto mbire okonyora bigocha biacha gosaria endagera lakini bono ekero biarigereiri bigotama ng'a kai ndoche omonto nare iga yagera biatama okabichiesarete akiri boria ng'a igo mbiri gocha kabisa nabo chingaki chiaikeire ekabechi eye yonsi pi omogondo oyo tata ochiekaire ngechi omogondo ore chieka na eka yamo na enusu bwete ekabechi ekabechi egwateka kai torochi muna ekorokana maritati bono rogora ndoche ng'a ekabechi eye yarogorwa iga yabeire tofauti sana eye yama toroche ng'a enga buna na endabu eyama chiri komwama ake eye nere rie nere ibo bono tokonyora ng'a copenage eye copenage eye bono ero nonya na erigori riaye egorire ense ase okogora naende ere eye bono iga ekwama bwango challenges egochi yatwara nchiri ng'a naki ere ekero engaki yaye yokwama yaikire iga etegete erusiwu rioka ng'onye engaki yaikire yokorusiwu ere ekorusiwu tokonyetiga buna oratue eyere iga ero buna yaikire gokonyeetani yasarekire basi egosareka eye bono obotu bwaye igo bore expensive eyamata eye gwateba eye iga ng'a nero glory ere very expensive naki ekora abanto abange batari koyesimeka bono omoevangelist matara konya oyo ominuka aroche totebia ngundi gwachagete amang'ana aya oboremi naende ngiki kiagerete ogachaka amang'ana ya oboremi amang'ana aya oboremi narayakorete ekero ngochakera amang'ana ya obogima ntarasoa amang'ana ya amatera mono na nachagete oboremi eki nangokora oboremi obokoboke lakini bono ekero nachia konyora ng'a efamiri ntobwate abana bakogenda chisukuru nkanyora ng'a ase oboteri bwoka tibokogera abana basome gose baragere nkagera nkaigora ebirengereri ngateba ng'a naende kongotera naende tiga ntware project ende egonsoeria chibesa egere nonya na oboteri bwaba rahisi igwa amang'ana omoteri atotebiri ng'a nonya mbari mogokora amang'ana ya oboteri bari mokorari na gokora kende gionsi naende etakeire otware egento kende gekonagosoi chibesa kero kende keragokonye nonya buna bono amang'ana aya buna nauba buna bono tore amang'ana a corona
bono rero mekutano tiyo bateri mbari gosoka baonone CD ba ng'aigere nabwate egento ikonya komosoeria ake igo bona bateri baminta ase more mwensi igo tware challenge igurwa ase omoteri matara rigere naino mochake gokora amang'ana aya buya ndoche omoteri ekabichi nerari yabeire eye togenda ngogochia ororo ndore gose nonkonye ki ndoche ekogera bono ki naikire konyora ekabichi ndoche ng'a yabeire buya sana kore na injerema bono ndoche ng'a rero rigesa ndiche riba kore na injerema kabisa ekiagera inche igo ngokonya omonto karoche echi ne chikabichi chinene kabisa ekabichi enene kabisa mandoche chiabeire kabisa echi ogorora gwachitang'aneti echi nabo chigocha bwango torochi buna bono origererie yes bono yesire koba yesire koba eri erusi gwa bwango iga okay no chirende bono ma kabichi chokora ng'a echi nao techiaro korang'a chikoba bwango echi bono torochi bono eye nero ntagete ma bono kabichi ira enene kabisa eye ni emioko yoni gose nire ngokonyoni neng'ana iga ine chibesi chinga nabo nkona basiringi 40 chioka nigere erio bokonya abanto torochi ende buna gokonya abanto bono nabo kobakonya na siringi 50 nabo ngobakonya na 50 omonto karerire nimutige bori ekengi eye ne kabichi kiyo bigera tata eyo tari cabbage ekengi ego moteri matara eye tokoiroka ng'a Chinese cabbage ene Chinese cabbage bigera kai nere igana bekoroka n'enchiringi iga nande nabo yamete buya ekero gwatuma nyonyerendete buya torochi yamete kabisa eye ndoche ng'akire buya ekero okorigeria okorora chikoba chinke lakini ekero origeretie nakio nyiroche yabeire engiya mono ng'ai kwarusete bono obotu bwechanisia tata no obotu obo obo igo barabwo ekero obotu mbori nagorete ekero ritang'ani nakorete okora bogatigara otonyaga torochi mae kabichi ena betigete bono chikabichi chiabeire abwo neye nero omora rero nari nkoria ekabichi gose na omochere ntagete gwaka esimi bona korosia omochere omone ekabichi rero nari enene kabisa eye bono eye nenene mbuya mono omwancho omotegereri ase eng'encho gwatobwatire ase station eye entang'ani egotwara na omoteri ya Evangelist Matara Nyabayo ase ebinto biria biaye bionsi agokora oise korigeria gochirogora aria eri bono na esuguma asimegete aria kabisa eri na esuguma abegete aria kabisa esuguma kabisa aria korwa moino mpaka moino akooni chibesa chinyinge na maata aria ase twarwa oise korigeria gochia maata aria ari bono no akabegete naende iga aria ebinto binde ebinge buna chikaroti naende ante iga nabegete mpaka chibeetroot igo bono enamba yaye esimi nero ntagete atoe ekero atoire enamba ya esimi omwakere kabisa onye gotagete ecabbage onye gotagete ebeetroot onye gotagete esukuma wiki onye gotagete chinyanya igere akoe ebinto ebi bionsi igo roche ebire ebinge mono notaka rono egari ekante engima agokobinyora otebiange enamba yago ya esimi omo enamba yane ya esimi omwancho omotegereri esire 07 27 41 49 43